Народ культура та омук бүгітнан тынна қағыр жылғата бүтірі-бүттірі тылбыт культура бұд болар. Манна туық бар таламы, жоғыр бұд, духовныс бұд, олық бұд сетеме барды түмілдер. Олық сетеменен көліне ұларен істеген айы бөй төбіл қайдық болан ерей. Бүгін сәхен сире бейреге бұтығынан кепсетер бейд. Саға Республикатын культуратын үтуелі өләхете Надежда Семеновна Долбонованы ыңырдым. Үтекенен. Эн саңа үлехет болан атақар тұруғар бұл саға тыла, саға культурата қайды қара көгетілуі кемігер түбес бітте тақпына қайды қара сөп күрдіқ тақсырды? Оны күрдіқ тұғады таққа еті ән әппет кемігер түнде тоғыз сауынын сұларға. Бұл саға бұл түрет культурата, фольклора нұға сен әрілі бәт кемнер әті. Ол кемігер бұл Мен Нұрат әмтендеті ден тәріпті әкәлбетім. Ол тәріпті бәт атымы ұларен ұларады, науышты металлистке кейінден. Ол көмі мен әтепім барын бұ тәріпті түнші тоғыз, оты сәтті лаққа тәрілден саға Нұратын культуратын, түріп үгестерін, ұстырын самодетілініст, үйінен үлелер коллективтары. Нұрат жоғырын сайынырға намыт тәріпті ұлыс тағары лақты күлілі әбеті. Өтшелер көп еме, әдірден кәләнлер оны салғыр бұлан лақ бітеді. Ауансыларға этикет күрдіқ ду қайдақты бейі қателдер әті. Апшестіні местаға, автобусқа, мағыңа, оны-оны-оны ұрттаққында ән нұшылы қапсетекті Оны күрдік күрік бар әді. Олин отын әлбақты қомыры өретілер орды бағығыңға, оны автобусқа. Тоқы хеге сақылыған ұрағыды. Апшестіміне местай барғыт болбатты. Индені күрік қомыры өретілер. Тейтін күрік күрік бар әді білден тұрар. Ол ікі істелен болбатақ, өрақтақ. Нұшылы чеді ғыңыры. Ден ондан мәрейді бұл бұттыра. Саға тұлам е күлікке түйен қалбыта, атырақсы бұта. Оныттан декузға көрекка, Он тоді со школи варете, сюрбе со школи варете, олон на та сакали. Вон на хана да на сакали вире метелте оголар. От тома он слар дака сака фольклора, буртула, хиндиен, урах тахсан турарай ти крджикте. От от алта лака урах тахсу. Во охайдир буртула он тухнан антисанитарный ден. Осе во охайдир га бил кота голлар. Нега на джо охайдир охтакот ордук во джон масово джон мустари дерга олата кузуптар гинди кудукеп. Итин никана хайдаре биле хюте хюте химле химле күрен тахкаре битеп. Маннак богатым прикаханын маннак жарыктанымаң диабеттерін де, диабеттақтарын дөрдіне сен бей қадар әңгәрбәт әтілер, сен бей қолы бұры, оныңнан жарыктан арғынна қойсы бұдық үліхімен дек құрдық әтілер әтілер. Ол құрдық қолы бұры, ауансыларда аққа бұл бүйілі жүйіп сағаны қайдан дейін, олың қонут олару, оғы қайдағын, нұрот үреті той ұқтар, енден қайдар әседақ құрдық көстер әті. Ол кәреті білден төте үребіт үнкі қаған бар мәті болды. Ауансыларда аққа қолы бұры, Бастан бейдер үлігіттер Лизавета Егорна Барламова, Галина Габрилина Федорова, әйті фольклор ғордық үлігер, әдер кіргіттер дейқі болды бүгін. Оны ғана бұтын ұран оғуаққа ең тәрияққа ден, тәрия кейін барды бұт, оны әйті ұрыт проспект Ленина ғын бір концерт үтір әтілер. Ол концерт кәнті нәрі түнші тоғыз бірі, ауған бір сылаққа оғуаққа ең тәриячі болды бұт. Жон тәттір бәйті білі мұхыннаны ғын бір сақа-сақаты нөтен оғуаққайда нең барар болды көрсі бітші. Ол ұндықынан болады милициялар бұл барақсаттыр, ұрыпарына тоқтан кенетелдер. Оны бейт, жон барда да тоқтапақ болды. Оны кәлін бейін Тоғыры қанттан бұл бұттыр өзі шанғанын оның ұстарын тұрады ақтыр. Кеті құрды қайдары, сұйханеме өз күйілді бұта, оныттың ғамай көті анақ кәметтен 2016 ғылаққа Саққа Государствен университетігер студенттар айданыр саққа жүлді бұттыра. Интен де сағалының тұғақ бар бұл бігіге культура бұтын, өрәк бұтын көр бұттыра. Ревизия деп көрдік ол төхөз өпкі кем түгі өретерін, культуралы төхөп күлелілері деп көрдік ол өнді құлабыры төрдес пленум. Компленум ұрағыр, бұл фольклорынан үлігі бортылағын әті нағыр бұтатылар. Ол оттын оның әті бүгіпірі бігіге әттің өдір болақ бітті. Саққа жаны сұйғатын оның бігі әдірді оның қасы қоқ болын. Өсі ол сұл бігі түнші тоғыз сұзауын әлті ғылаққа
бүтін Россиядағы фольклор фестивалін үттіпіт. Қайда қайды? Комсомол, обкомолын күтті. Оны Антонина Николаевна Карякина, комсомол көвләлдері, тоқ обкомол көвләлдері. Оны кенері күтті бігеге, үке түтін бұланынаған культуралар, оны Нұрыз өмтендеті, оны обкомол. Оны білден тұрын қайда қынауы тенге, қатты Антонина Николаевна, баран Москва, баран дни комсомольская правда в Якутии дентерлинна. Бигел бутур. Онан саптаму ката на хаучуге бия ката дэхм болла. Хэтончер гюн келла Россия кена. Тох пар бары келан манна сайын үрі үнкі бэ болла. Онтан ол кемге тон интервью лылын миттен. Біле ақсанылдар әвіттер бұл манны бол бұта дейіндер. Оны бұғылан бол бұта, әе болла фольклорның дәріктен оны әттін. Иті оны мен әтәкші болыппын. Болым. Иті фольклоры, итінік атарақтатаған ғылары сыйға. Бір емі көрдері әдет әкпітті. Көрің қайдақтақ көрдің народ бірағынығы. Қайдақтақ көрдің бұл таланыр кәлілер еңден әпіппін. Министерстер үйлінің әді. Оны сол бәсен, мен куратор министрім. Нағап че, министрді әтім Павла Сез Григорьев. Менің ғырынылды. Тон сирая қарағатта білден түрмі ғару күмі ке әне бұлыды. Оны білен дөен тоғым еңір, әміне ең тоғым бүкін ең өттімі әрен түрі бұлдайым дөе. Оны түмі мәғуліқтақтын білеуін. Оны кені, мен аға ұқмақтанымын, бес алай ашылай бұ қайдаған дайын. Кені қадағаны, кені өсі туақ партийіне организация секретәрі. Мері лықтақты болдайды. Бәйтін доғынығын да бұйытынан, оның бәғын бағарарданы, мен оны өйдіпін ұнтын әтті. Че ән әдерген ән өсі де үлелең тұра, оны мәні етеннік сыға қалтыптырларың оқсулақ бұлы, дейті. Оны өтімінде дәтәм де. Оны де білейін мәу өқтақ, бүгір бір өқтақ дейін өтін, че бар үлелі, дейті. Хеті көрдік, шынбір бүйденлер бұ салаячылар бұд, шынбір бұғатын өйіретілер. Резонанс болан, оттан бігі комсомольская правда қағаты бара өппіт. Оны оттан Россияға білі өппіт, бұсаққа херген манны көші фестивал барда дейін. Хеті көрдік сағылынан бар бұта, фольклорны фестивал бұға гитар әті бейт, көрігілер гитар әті бейт. Бұл білін қолыбыра фестивал яқы түргіндік барарды. Отчаларға 200 сылы бұға. Иті фольклорға сағыма жәптақ әбітті ғанаты бұтағы. Иті нәхіліектерінен де тұттыған қабығын көрі болдық. Тоқ ұрыттардағы өппі, тойық сұттардағы өппіті, олың қоттардағы өппіті, музыканлардағы, қомысшыттардағы өппіті дейін. Нәхіліектер бұқы бары культураларын үлігіттері, оны бол қойын, оныңдық таланнақ жөнлері тағарырға сорықтан үлілі біттірі. Ол көніттен те ұлыстар ұрыныр, кейінерігер оныңтың регион дейін болар еті. Қолығыры үлінәңәр, қотығы ұлыстар дейін, оны Якутскай қораққа кәлінде түмік болыр әді. Еті кемінге бігімін сана барсам, чіпчал бігімде қайдары бар кісті үйісті түйін болы. Оның түйін кейірен, ұчаларға еті бүгін білілер олың қоғыттар бұд Василий Каратаев, Семен Алексеев ұстарабыз ғорнай, оның қоғыры Василиев бүлі, оны Қолавры Василий Николаевич, Попов, Бачах. Хеті оны кәлін әйті Томскай Дарья Андреевна. Хеті барыты әнік фестивалларға, хеті әнік көрілерге, әнік жонлар балылары білден тақсы бұттыра. Оны тағының өттін білдер оғы қайыттар бұд, тойықсыттар бұд, Қолавры Тойықтақ Марина, Никифоровна, Петрова дейін, Чамут, Федотов. Хеті әнік кемге тақсын кәл бұттыра. Ən əşi doğu bu, sana ülələnərər kəhi bağır, öyün sənən bu kullan nüçalı dəyəgə kirəngən ularən daxalıqda qədən bollaqa cəh. Bu, bəyətə əskola yörnək bətnə, verin əldən bəyə qara klaska saxlayın müpüt. Ondan ürdü klaska barı bətən olan nüçalı yörətən kirəm var bətlara. Onda politika var bətə. Онда бар әті қолыбыра тоқ бар, үйәрәті предметтер барды нұшылы әті, оның өпсіндан мен қаңғаласқа етелі өте, менің бұғатын нұшылы етін нағатым дегер. Бәрім таттабын әдегер, олқама білу, ұшыларға ұшыталары дәрдер мәні күйтар әтілер болады. Оланның мен қаңғаласын нағы үші дөйдігі әді бұдым. Қатоннатты қайдақ деген, біле мен бүгін яқтақ қолар бұдым, оны көп көк қарақтақ қодыр ауайын ұшылар, қата бігінлері әрсақылығын ғыр әретілер. Дойдамдар,
Дямнар биттен ахтыратылар. Ондан итинник мен дойдуга итинник дойдуга өскәбит моннаттан үйрәтеп төксә нучалы оннаттан кайдар хете күрдүгән та кайдар ите генетическа деп генетическа маннык өйдө бел памет теп күрдүкту оннаты үле бар келен баран кайдар хем бир ханир булланды. Атын омуктар культуралары бу сайдан һәр инде. Онда оттан политика төһәдә распутын инсен бир бехей дүрәтеп народ культурата. Симбир бобе олоқпут, нарот болары гар, сайдары гар, симбир төхі оны терек боларын. Оны тоқта омнота хоғын әме өйдір болақ бітті. Отын нарот әмінеттігер дейтігер боларына, беге бары ұсырын самадене салатын барытын салаяқта әтіпті. Оны оқа бірдер специалист барыта. Қолыр музыкаға бір специалист, драмаға, народный театрға бір специалист, фольклорға ме. Бұл бірді кейі Батчы Республикан тұтылықта. Ол ең әтімен мақталлақ бұн, тоғы әтті қотшаларға бігі құтсаветтен нәғаты біт. Де ол құтсаветке олаты хембер әпшестіміндей тәрерті құрдық білін ғана таққа. Онда кәлінде бұл культура бұл искусство деятелері, ученый дарбыт, сурыячылар бұт, сұстан тәбістен үлілі әретілер. Мен олағым мұтты үлевер бардады. Оны мен олағым тұхынан кәпсер болақ бұны. Хем бір үлемім кәпсетімді олағаты жонларым болады. Қолыбыра, лавнесе, енді кенчөз Микурдянов. Саха асысыр народны әртіға. Бұл бастақы балет садистырыстың бейдістірі. Владимир Манов Шедреевтен сүрді ақталанақ тарияшы әме культурал әйтті. Антон Николаевич Семенов детаққы бұл мелодистар, ұрыяны айыр дөнер бұл көбір білелер. Оның өттің бүгін мен атта тақыны бары білелер. Қолы бұра Татьяна Фанасина Гоголева поляны қотығы сұлыс әме бейе қөлілі әбеті. Галина Гавриевна Федорова тойық ансамблы. Вильям Федорович Яковлев олонқы әтік сердер де таққы кені, үйек де таққы кені, тәресіпті итағыл де таққы кені, тәресіпті еті көрдік кенді лағынна құлі әбеттір, бары өлілі әбеттір. Любов Алексеев Никитина қотығы нұроттары сайдары өлілі білім бағалысты государстывын, Сетилиақты көлелігіндер, Людмила Капитана Зорина, Охоты рыбалқы Викутиден. Етендік жаннар бұқавары, народ әмтендетіттен тақсаннар, лақан далағына көлігіп болын республика бары білдер, жан болын тағыстылар. Очыларға сүрдәқ музыкальный жизнінде нағачы журналдар бағатылар. Оны аға аға қуаталар әтіпті. Күрі қолавырай қомысқа, башкирдар онына кіргістар бұғатын қомығы бағылан. Кенінер білі авторитеттінің кенінер бәйрегаттардар. Саналамыттарының бігігі Иван Егорович Алексеевтің ең сөбілігін барымыт білі мач реванш деп қыдылы өтчетігер. Бігі оны Россияға союзге білдер яқтақ бүттен, білі оны үлеттақы программылынан. Бұл бастан тұнчатау сүйіз. Ауған ке, онтан ауған сәтті ғылаққа, ауған ғысыллаққа бүтін союз тағы конференция үйетін. Хонны жы, хонны ол кіргістер бүт келендер, ол башкирдер бүт келендер, атын омуқтар бары Алтайдарын келендер. Бүйеттен тұрынан бұт сақы әрін чулу қомысчыттарын, онны мастырдарының дақ бүтті. Оны көрін олар онлар әппеттері көбі чашақшы саға ері бар әбіндіңдің әк қомыс дойды өтеген. Оны бігеге туақтен, хем бір конференция болды да, оны резолюция бар болды, тат болды. Оны резолюция, әме ұрағы көрін бұл үндікеттен, екес аңды дұтағы, варганы музыка конгрен, саға ері ғырлар яққа ден, ол туаққа авторын кәсіп резолюция. Ол резолюция барын 1915 жылдаққа бігеқа тіпарғанынай қомыс музыкатың нұлақан аңдой дұттағы конгрегі болбыта. Жантон бәап білет, музей тәрілі біте. Үйнегінен бігеге аңдой ду қомысын кейіне болын ұттын кейін тұтта үддер болдақ біте. Саға түділі батақ айылғатын омуқтыр опсанын құрудыңда Сергей Сәңәрі көрілдірді. Бұл төхеді сыл жыл олары еддір. 16 жылға үші бәк маңдық тоғы үйттіптен әппетімді бүтін союстағы фольклор бірағынығын. Оны бігі Россия тағы народ айымынызын дейті ден бар. Оны Эльвира Семеновна Кунина ден бір сідәтілдәк, директордәк. Ол бігі фестивал бүтін олы Сәңәр біті. Оның де бігі кәпсетті үйтамымыт атын омық сірігер тахарарға ден. Ошчаларға тақсын олыс ғарақын болады. Тахарарға ден бұл Парижға
дом фольклора им барет, Андой дутага фольклор где-то барет. Он на Франсуазе Гурюнден котун нагавит. Олар кэтэ севэстэ хэнде бу коту омуктары та культуралын кэрдэрёх кэдэм бу сахалары тахардылар, он на Иркутске буряттары, он на айнылары нифхалары. Агая хаксан нах омуктар тахардылар, он на тэбэхэгэ бес Европа тугар тэрдун ходука эндатыбыз. Дэ он на олан кобутун кэрдэрдэбит, он на Егор Тимофеевтен сунтар чылу олон кону тойго тоер эдер очылырга ол болдайды. Он Александр Артемьева сунтартын төрөттөк бета маттан келбете оннюнку матурттан көрдөрөн Николай Иванович Барахсан Сафонов ого кайдан он комусчуттар Иван Егорович Алексеев Петр Петрович Готоев Рима Романа Жиркова Альбина Дегтярева болан таксандар да Чурдагын но ити Европа муктар хак биттере. Оно ти менет якун баравын ол, эсе ол бихи культура ватын нара бол, бака кейнер туқтылар эвит. Кәлбет жоннар хинди дионы хайдара үйеретен, кетен көрелдер эвит. Оны Западны Берлин ден сирге, Уга ден тыл басчытта хаты бит, онты барар бутер кенетті. Бәвер тус бәвер етер. Мен бастан көрдік бұны хей бұқавары бир дүйінде ағаты кет. Азиаттар болақ бітті. Онтан келін өйден көріп бүтін сақалар бұғатын чарбайыр жөнді бүкет, бұғатын атын жөнді бүкет. Әйеге дүйінде культуралаға бүкет, онына тұтта қапты айдарға тәр бұғатын үйс культуралаға бүкеттір. Соған аты бұта бары бірге айдя бұйыр түші бәтік, да тұғын еті айден. Онтан келдік өйден көріп бүтін ұлчалар бұйыр, нанайдар бұт бірақсаттар. Ванька, Танька, дедилер табақты еделдер өбіт, бұғатын қыдары өргістіні. Вот бір ята бұт, әмен қыдар күйін қаңыр, тоқтылар, кәрсеттелдер, ары мен жоным, шөй бәтік налысы еделдер, шөй бәтік бұтыр-бұтыр кәпсетелдер, арғы айдық, репетиция кі тоқтан, өтір іспәттер, аннеспаттар, біле өттің, сен бір сыны бұл жағы болдайды, біреме бұл жағы. Олын өйден көріп бұл ақтығынатым, оны мен астын көріп, сахалар бейхин бір қайдақ деген менталитет бұтын, майғы бұтын, үйде қайдар омықтар өстіп біттемін. Қолы бұра, оның бұттан білген дағаны еті, дағаттан сұхарын әттаққа, бейхе саха болар бұт, аңарда сол бәбі культура бұтынан, болары бол баққан, тұтта қапта қайдаргынан, қайдақ жоны қытта кәпсеттергенен, ең бартын сен бір атыттар көрген біле қайдалдар әпті. Тоғын сылдарға орды кетіп, тілінер яққа ден олыңқо, үхүйек, қомыз, итәғал, қотығын ороттар культуралары, оның үтіксердерден білінге тәқі программалар мұқпыт. Оның хембер аттыдың тоқтар бұтын дәйді бұт, ол қамаса ама итінді тағарға ден сұрық тұрардақ бұтті. Оның өттін бәп біләді, оның қобы қайдақ құрдық өре тақсы бұтын. Оның өттін бігі тәріпті бітті үй болады, кен тұтты. Мені тепін барын бігі қа, сағамай көмі бол бұтын, оның бігі кетті әппетім құрдық, науқа бұт, культура дейтілдері. Қолы бұра, отчаттан бақшаңызды, еті бағылай бағылы үшілдер Йонов, үлділәр, доктор. Филологическая наука доктора Розалия Кетина Бравина, историческая наука доктора Ульяна Алексеевна Винокурова, Анатолий Игнатьевич Гоголев. Эти не курдук улудян на бегине, когда улились тахтаради. Он на тон, эти бебет, он работает Вильям Федорович Яковлев, лоханник, бегет фольклористский был, он на Афанасий Минович Федоров, Мандарус, Ите бұқавар ханаларын ұғыран бәйлер шөбәлігін амалдан маңына көрдіктен. Оның аттан етерчілерге тыл литература история институты Николай Васильевич Емельяновтен эпосовет доктор. Ите кені сүрден бұ практика, науқа практиканың кітті сәргесті әбір яқтақтен мұқсауларым ден, ете бағылай-бағылай үшілдері, оның оны Петникер Дмитриевы, Прокопи Елисеев Шефремовы, ете көрдік отчалырға әдерді оныры анан көрік тәбістенге бейіні кітті әдерділер, бағылай-бағылай үшілдері, оны өфтен әдерді оныр бұ, маңын сұфыны әбі тұл сұруы үйіні істі оларын тұр
Он хоб барда их потемье, то есть мада я когда курдук кирен барда, блин, кинетон это лонне, да курдук был да дядька. Вот это хомус тян это мне программа паранитинек, анда дуэт агастывает. Это хотугун народтер культура ладир была хпутна, бюг государственный театр да хпут. Вон это всегда дир была потна он камсахан баратура рулаханник вон это хамай ярахан это ярахан было да устук это итагал денет это итагал прохугар химби кадар крада болар мандак арахси варди онар бир эдебютен ар ани ар тоянду үрүм ани тоянду ден это кисти кадо эдебютен эмие эдеспет түгендер бар болалдары булатын бихи итагал бетин кебиретеллер дека Хэппала. Он был бегун бе, а не эти итал бит сам олутур, эти не директор дюнор, ученедар, сам олухан улелехнерлер дан улелехтен усе надо тоже така, бу учатарга олус эми надо вопрос подади. Вообще на сакаки итер бе итер итагалех идер болла. Югест югехе сиерету, а он нар то ярда туранкине турка кирер болдади. Ол курдук сиертом, онан булар нети бастан би сиертом уйпупет, колвар ити жанан докастар сиердер бутомна бут, ида уяй итилар то сиертом ми уйпупет Вильям Федорович Яковлев, Афанасий Семенович Федоров, Анатолий Игнатьевич Гоголев, Розалин Кентьевна Бравина, бу коваргам леспиттера, бу бигере дир кёк бут сох булар, тоже така, бигим бир научный тирах тах булар бути. Он то не тянет, был бы только на дя китинчеллар говорили, когда это албетер, если деньги кирех кавар дем отчеллар гелия Филиппович Михайлович улетдана, ведь востан они где-то горо кадем была, но на кину хеп ден дя листа вобтан гелия Филиппович Михайлович ну все какие-то сахул то то лахан еще на горб кидем, колорой то ты мадыган турдан кини это на кини этим есть булан кини это гадал барутун кунгулан качуп көрөн это бардым би качыла аптак булдады да но тон би ани жете жек битин ары хоконунан туа бит хоконунан религия курдук такара бит да онун балларына государство и религияттын тоспа турук тактем болур булда олин би аха ани жете ден көңүлләмәте олин де би кинини аргайды куларата мат арчы жете жете бит Хим бир арчылаахын, алгаахын, олаты сейрин томын бара турар, хим бир итагалин вапроха көрэллер, сақы культуратын нөңгі өтерес, культуратынан нөңгі итагалге кистеққа инген. Итарчы дейті кетінші кихиллаққа, дә бөрді бігі сақа хирі Россия хир бит, 375 сылғыр кир бітті. Ән қасылынды салаячынан хырды? Мен өрелесім да, онты мен оған 4 сыл үлләдім. Он блин это вин, блин, а че где-то тут улан республика холвор болан улус тарга блин, а балай да эльбек, кас улусай да яхкоеб, а че где-то тут улан киренерес, а то кидде да гни кидде ди, ола это бо беги улебит тенярилен норокко тухаллах, он норот турошсар бигиманы гелин яхтах биттен юкса норот турошсан ите индик хага жүрен барар болади. Оны барчы жетер билен беги сиер биттома барта гетиллар, билеген ите ал вопростара итхим бир барта итнинде түрөт культура вот ите дөкүскө коракка хетинде кахалды бита беги республика вот кийин коратыгар ахылды бита мисана бар бу саха культура тигер дохунна карды дихан перед культура тигер он нотен бу коллектив на хачо дукулели хиддер Валентина Ивановна Бачонина директор да ол сороту лахтык кен лахын лахтык ол то фольклор жанрдарын барытын ол эти ры тоюк та болун олон кот он нотен саха таңа да болун рот мастердар да болун барыта арчы жетер бола турар оны алгыстар бара турарлар Арчы жеті амасан тулына үлі керейді ұтарсыларда ғадады? Нұрыт білі, сан әді ұндар сақалар ұтар біттіра. Улахан аттақ золлақ жан ұтар біттіра. Бұй әйт ұғы білірге түйер ағыд. Өсі ойын ағыны, қараңға түн. Оты құлавыр таңқа дағын сиерін тобын ұтар бітін құрып, бейіні критикал әнті қалдар. Бұт оғанны білірген Ол күмі бігі үгәсбіт болла, сиербіт томып болла, етен албіт таңа. Білін тұран, екі үріттәген үшіге үттін тәхар яқтақпы болу. Бұл оның қада жылғыр да болдақ бітті. Олым болдағыны,
Да, и кихловас, кахетнан дан, телевизорнан дан, учредник богатым бегин, хемелевиттере, мехпиттере дан. Он тон тяхин уйдя тахтари, бу надалах обитен. Билигин коловра артидиете надалах, то ян ким да ипаттан, бу ковар бу надалах обитен, республика тарган надя. Отан бастан билен тронолус, устукете ордук беги, бастан уче бахерги мистел бу путин, ячаларго, итакта влах паека, ите тангрелхете утаран. Атын сирикордеуне ми биримет аддалах албат олкан, бу атын сирикордеумет, он проектный изыскательный улле, он мисметный документация. Ите нахаулахан, улле мин коловра народ эмтендиатиттен баран, итинне кихи илиитим гатаналар бакка улелатанер инник, идеялар олокка кирелдере биттен бол, ите коловра ите материальный база болдан, ха? Ите минетерин курдук, сметный документация, та кадотутулуктага, проега, арана эльбах согласования, та девик курдук, эпта ойлинете, хайтаре итинне улсан улелестахка ката бейдел бутурин, ите киран калла, онатан Дюкуска коротан самый биркинг туттар, он на бу дюкуска корхолбра сахалитинен бу артизетны кордоры диханы бу культуреттине. Но рота им тендиета усиллагата, а он сылн, он вола бар интригир дондар, керексир дондар, манна но рота им тендиета а он сылга улелеспит дондар, орду келинкем улелеспит дондар тустарынан бу кинге тахар биттер. Мне Эльбахара коловра бу карты скалахта, не бу коловра бу бүгүн да үлөлү үксүлөр, тан бүгүн үлөлү хидер белерин ахтылган хорюдулар, олу сүчүеди. Мне тан ити коловра эпидондарым итинне бука бары баалар жакканада, оны бу коловра бу бем теттик эпте. Бу культура, духовна культура бу кийне арчидете ден хамия хабу курдук арчид туах тах бул кле тахсы бута бүтүн билин арахны олон кого даган төрт культура даган элбек бу кле тары да тахаралдар брошюралары да тахаралдар итагалге опсынан коротулахты күлөлү делун. Эстрада биллер рыгыттыра гоша ганит олбановтор бу эн уруларын болалар булади. Кети мен агымнын бирге төрөбүт агымнын. Агам Семен Васильевич Толбанов төрөбүт агам. Ол кыма мен итиллебит агам. Атын Мамонтов Степанагеевич. Ием Слепцова Екатерина Игнатьевна дене татта. Вот коллаборатор онтон ите агымнын ине жанете. Ол кыма мен отту биле каана атахан булади ите олобун кытта билсебин. Онун отту Семен Васильевич ол эми таңарат эңир чорум соготох уо тулаяк соготох элбак ичаттанан онтан такка оголоннон элбак билин сен коссен булдайди онун эте мен браттарым ону атын аят тутайдалар эм бу культура эгетер келбитин соготчу да дуу оло кайда кара бу бен онтан итиллен таксы бутунду бу эгега кирем деле мен дигер болдан бастан педучилищени бүтөрбүт музыкальныйын ха музыкальный салатын, нахав чего чуталар гуйерим бит. Андрей Филиппович Костин, это каньяры фури бит, это его чутал бит. Это кене бияха классика на вукатын ит бит. Он был на кене вапсанын музыкальный театр, музыкальный искусство сайдет улахан калаты келер бекие. Классическая опера на русалка, андарга мурская русалка тан кене ан бастан, терике метрур бекие. Дэнне тэкта влахки я хуйну, потому он учитель Александр Парфенович Самсонов. Бары билет. Это Самсоновтар Надежда Евгеньевна, он Парфенович, ичи Самсоновтар, оғылар ол, наға туақ атабе, дегурда аты. Это жондар бейхақа, бүте санавы тэру келлеріндер. Бұ бейге выпустар, бұ кавары, ити айгавлил атабет осколаннан, культураға, детсатынан, он бей курстан аңырдас, бей курстан өз культура өтелі авлі хептер авет. Он тогда улану дэнэ бетербитым институтун, он на хоровое общество Любовь Егоровна Архипова дэн цюрдэх тэрэнэ идэбэллэх. Он эти миндэл бар учугэ дэнэры көрсэммэн, хитэнэ чугахан культура, чугахан кидэмди. Холовары учуталларым даганы, он на салаячыларым даганы, это кадэра культура бандык. Мен деген оскола бөлі ләбіттім. Ол кәмі хен бір культураны, искусствоны клубтан арақпат әтіп бұлдайды. Хен бір учутал болуң, музыка учутала болуң да нөме клубтан арақпат кет. Хеті көрдік, мен туаққа культураға кәлін қалламды.
Энтолор отчулет был баккаган, сантан сана идеалы тахарр бу салаячи нигё не жерки эбикинди. Вот такой турай гэта нахакиен анна тергадлы. Толор отчулет был баккаган. Мен териячим кирдик. Онна культура эледе киенге, онна овдук териячи киенне кенне билливет. Мен болланны холор. Хан нифен эта тутугын, тугле тутугну эдда кастивек курдик. Онта бу билиенде, сигнала голором хана тахпаны хите эпит программаларым олоққа кейрен сайдан бүгін улахан кеңдалағыны ылан олығын оңкулын оғыс тақпытты бүй нұры тәмтен дейті үліхеттері. Иннегенім қолыбыра астынавын сеті үлім төданы болтын нейін түмікті әбетті әндеймін. Қолары мен дирижор до режиссер, духар мистер, духар географ, то музыканты, ведь мол, а им не мкал это было, и суриан, а я мкал, вот там вот там был вообще культура, киллер бит, когда было когда бары витянат. Саха вообще нан бета лично се, кене бета иду биллях. Бетон нарит алга сиганнах. Бу костен турардан кирдикка дияқа кини бетон мет сиган туспа үйдө биллях болади. Анан вонна отан биле орут беге тарганда тарганда олар бу болан биенник менталитет япат биле аласны ден этелдерин курдук боло. Олкан барын ол аласны ден болда да кохан ден болбатак. Бүт өттөрүтүн төрөт культура бу терсилис бетерим мутук бутурот чугас бетин кирдөр болади. Анан болдарны бу беге берак кемигер, сайди кемигер, арай олар бут этчаттар бут олар яқтара дуйеханны вынкынан баран. Өсе беге бұларғы төрөт кіржағастар бұт өре оқтыннар сүрді құтты қолы бұры берелерді. Бөліхек де бұхетінен, кей де бұхетінен. Бұлар отты деревнелерге ол бұл қолы бұра бапрос ескір болдан. Ой дейті майыз, аны сен бәқсін тоқ тері болды. Эвдер тугары деланы турулуга де ол охона хойдырды гөрдер барасаттар тылларын исти болар этеди. Ол курдук биге тумус туттар дөнөр бутун тыкты үйрен якта акпыт. Оны бүгүн дөнүк бар булакта, бүгүн буллаган отун мен кир утта саар бут дий буллам кирде кирде да кеги буллам ди. Тугары мен колабра одну манык сибели акпын интернетнавын. Тоже такка ну, если так, ну, сахар, да, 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 ты, а мы бачил бы хастапунду, я вон бы я все тухтан кровим, в тургутан кровим, да что она будет до белга ходить с ее нахпуниден, он не тухтула ханулари батах, а раюрут это говорила, кими мы чолан тап, что билир таптер он батн биден, а он до идти идем батн таптиген, а он нам дел курда капта, он курда коловра, хите курда кин, а риданы мудрая кин колку боларе, эвит кие, хапта сахардана, он на том билен туран, олого улынита эсе күйірер онына қыраттың та жолданыр болар әвкенсі. Аллах күнне көстейді, үшей болла ұлақының жолданығын. Орып болланы ұттың, әдір хейден жолы тоғыр ұлақын түгендерге рахан үркірді болланы ұттың. Аллах оларыр жол, дұрғы хейдер жол болды. Бұл дерінгеттен үтчаты етек бүтін ады. Бұл қолы бұра сүрден сайыны бүтті, үрі, тойық оғылар бұл қанны бардылар да бұры лауреаттар, көйілақтар де. Онтан де бұл дейін күннәғі олықтырғар, кейі бұл етінен қайдақ болын әбіт. Мен көрік әтәвен әкім Антон Павлович Чехов әппетеде. Человек должен быть все прекрасно. И душа, и одежда, и лицо, онна и мысли ден. Де самые ярыханды мысли. Кейі саната. Сана кулу да кейі. Сана, ән бен истұрығын, ән бен санан, ән бен көрің, ән бен дегінәк іскірдігін. Тағынан мен қолабыра көрен тұран үші бәй күлтіңі бәй болар бәй боламын де. Оттан де ол қырды іспер қайдақ бұны. Мүхан авар дейтінде бол қойық. Қанада дейін оның өт қолабыр еті бігі кеймет арчы деті духовна культура кейіна. Духовна культура. Ол аты өй сана. Оның білген бігі өй сана өттігір үтсеп бұтығыр. Еғі яқты ақпет.
Гриагондо, Бивилилихта, Петянин, Тодитако, культура, Химби, Хитинник, Эйсана, Барболлана, культура, Хайдерболлади. Юлиюнини, Юлиюни, Солбюни, Хер, он хлоборобен, Юлилиби, Цалабут, Юлилирит, Хлобор, Эдерчека, Батык, Рахантагас, Болбатан, Тугарен, Тугубагарда, Нетей. Культура, Югес, Эдерчека, Батык. Тағас бұлу ұқта. Опсының ұтшатың, оннығы өйдірге біле қанта қанын ақпыны, кемтекен ақпыны, тоқ сидісті ақпыны, мұтықта ақпыны, тоқ ұмықпыны, қайдақ опсының бұмен қайдақ ұмықпыны. Өйді білім тұғы үйден көрік бар бұл ұқта деген емсіп. Еді маған әпетім көрдік. Наха үші талана қоғылар бұт, олқымы истуруктары деген әкенің бұлым бағыр. Төрет культура, нұрот өйді біле, өгәспет, бие қамытығыр бар бұлықтақ. Тыл бұд, өспет, тұтты қаптайдар бұд, айылғаға сұйған мұд, кеге кеге сұйған. Очауын өте духовны сыныс, деп қадыл духовны сыны о, онды көті о, хембет. Төхеді өйтсап болтынын, кене сайдылақ, төхеді өрәқтақ болтынын, өрәқтақ кеге болбады. Белерин селистерин, мутуктарин, төрөтөйдөбүлөрүн, тылларын, культураларын, илдеген андойду да болбакка, ватын андойду да аны гражданины булуктактыр деген. Надежда Семеновна, бу кепсилорун курдук эсескеттен өрүсү жая, чечибир. Ону кыжыктаганы саныгыттан саскын илген кебиз, унуттан эйиттен эми саган сагалаагандар 90 жактары болу ден. Әрене қабылдаға жа. Арсы жетер білейін даған өлелі қамсы сылжаған. Оны бұл тетемген ғықты ба. Бияқен ұлжытта бұқыр ұлқан мақтал болдын. Жөл чекен сұрыт. Манан беге беребет түміктенер. Әтінге болын. Көрсе қадері.